Ante akorte neliphan netum phone kuri aphi ane switch off mati. Tolong ne, ini nam ni mare. Awa nang rawa. School do nang de na dei. Oh, school do. Pini PN Kisan ho la, pini ration card ho. Lahai along bete ya tong dia lo. Bola, bola rong si semua hasil dei. Ma. Oh, langsung dah kita. Tangka maha poisa abang ya, ong, ong, ni kutu kita me. Akrai ni lah semua dah. Secretary ahi. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan pherangke hoi ajutung ahin pen nelitum aphan nangkerap nangchetodun thek apot lapen neli ahin nanglitum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Lasi neli ahin pen kaningjeji abang lasonlo. Neli mehei abang kechongdat dam, hajira apoisa chongthum dam. Laso arni asam hem pen barlo. Amat hala Sumila Ronghangpi arong angden laso turning ali adu keke along. Menmen pu bike pen pupu chevang chehelat pu lason chepholo amat mane cheton chepholo amat accident detlo. Amatsi neli mehei abang non la ana khun thilo mati di, amatsi nelitum abangke a-onglo amat neli ba neli mehei lo pulo amat akhei amei atum pen ta heloving amat tongsolo tongsokot pu chelang thekthe, chinghon chingin thekthe pulo neli mathalo, lasi neli abangke keso langpon he. Amatsi la amahang abang si thik-etlo. Amat lasi amahang ajon ta operation saidelo. Amat laso operation heihui ajat pen amat ador abangke nelitum patumi keso chelang dam ahut charjulo he. Amat 2 lakh ke plenglo. Amat pini pen ke aro tumi pini pen aro bat thilipo mati sir. Amatsi 2 lakh abat ta dopo. Amatsi nelitum abangke ajat ta palarji ason ta ave, lapen neli hem neli khe neli dat ta ave. Amatsi neli he neli mei atum ta a-ong ani atum ta keduk saide mati sir. Amatsi nelitum abangke cholong thekthelo pajale, lasi nanglitum pherangke abutung pen hoi pen sitame nanglitum aphan nangchophalo lasi. Amat lasi nanglitum aphan nangchophalo, amat nelitum cholong thekthelo. Laso alahei aphan keso menmen emergency ke chelang thekthelo, amat non cholaiji aphansi nelitum cholong thekthedetlo. Neli pen choningriji pu alamsi neli non chethan dok le sir. Lasi ilitum Team Karbi Anglong pen alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi nelitum mane la neli mehei aphan mane cholaiji aphansi alangliphansi ahirjume mane nangpipiji aphan mate nangrap nangchetodunji aphan pusi alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai aphansi kechorap chohangji pulo neli ahin pen. Lasi nelitum an pute pulote nelitum chelang thekthelo pusi neli ahin pen neli kamatha le he. Mala alangli Doctor Tuliram Ronghang sir na alangli nangrap nangpo pulo nelitum ahin pen ke. Prabhat Taro sir along pen nelitum choningri damji aphan dam-iklo. Amat ke alangli along damlo, alangliphan ta chetong dam-iklo he. Chetong damlo amat ke sir chingki dunlo, chingvai dunlo. Amat non nelitum along abangke nangkerap nangrapdunji sitame la pini biji hong selen nipum aphan nelitum nangrapdunpo. Amat mo hala president along heihui pen 1000 nangpapidun na, neli ahin pen 3000 nangpidunpo pu. Mo arni asam le vang ahut nelitum aphan nangpo. Lasi nelitum abangke neli hem ta neli rit ta lason ninghaklo. Amat lasi chini chethek pen ta ave amat nelitum akhei amei ta pu chongda chotolo arleng saide amat ke neli mehei ta pining si dak nelitum arong nangkerap milang mati sir. Amatsi laso arleng hei ta thang a-document pini hui ta kechok avedet lang. Lasosi hala kehai Prabhat Taro ta a-document pini hui chok en ma punar jul he. Amat non alangli abang nangrap milang pusi thandun he, thandun he. Amat lasi non ning chethenei alangli Doctor Sir Tuliram Ronghang aphansi nangrap nangpo pusi neli ning chethe. Alangliphansi, lasi neli nangkardom ta pilo alangliphan. So chelang damlo amat keso kelang a-bill abang nelitum charjulong le. Amat 2 lakh pleng-etlo pu. Amatsi nelitum cholong thekthedetlo lasi alangliphan nangpacherapdunji aphan mane nelitum kachelang damji aphan sorleng hai kosonsi kejok ma pu aputhak laso si neli ahin pen choningrilo he. Malasi alangli Doctor Sir Tuliram Ronghang aphan Karbi Anglong pen alangli thenei, alangliphan si neli so akhalo, lasi kardom ta pi-iklo. Lasi nangrap-ik vek nangpo si nelitum ahin pen ke.